Halo sahabat Motoyama, apa kabar semuanya? Tentu baik-baik saja kan? Hari ini saya mau review atau unboxing salah satu produk dari Motoyama, yaitu jet cleaner. Nah, ini adalah jet cleaner Motoyama 650 watt 135 bar. Ini adalah kelengkapan aksesoris dari mesin jet cleaner ini. Ini ada sticknya untuk penyambungan dan menyalakannya. Setelah aksesoris kepala nozzle-nya. Nah, sekarang saya akan coba dan merakit mesin jet cleaner ini. Caranya, di selang ini terdapat dua buah soket, satu yang besar, satu yang kecil. Yang bagian besar ini kita sambungkan, pasang di bagian depan. Nah, soket yang kecil ini kita pasang di gang jet cleaner ini. Setelah gangnya terpasang, kita sambungkan sticknya, mulai dari yang panjang dulu. Pemasangannya sangat simpel dan gampang, tinggal masukin sesuai dengan pen yang di sini, sambungkan lalu kita putar. Yang kedua dimasukkan seperti yang pertama, sangat simpel dan praktis cara penyambungannya, tinggal sesuai dengan bentuk yang di sini, putar. Nah, ini yang ketiga ini dia adalah kepala gannya. Nah, setelah gannya terpasang, ini ada satu sambungan selang kegunaannya dipasang di belakang mesin ini. Setelah sambungan selang ini terpasang, kita memerlukan sebuah serang, ukurannya 1 meter atau 2 meter, terserah, bebas sesuai dengan ukuran ini. Nah, selang ini nanti disambungkan ke ember, wadah, atau untuk pengisian sebuah air yang untuk ambil air sedot ke power gun tersebut. Setelah selesai, ini adalah sebuah tombol on, di mana air bisa kita tembakkan langsung ke ini. Sebelum itu kita mesti colok ini ke colokan mesin dulu. Nah, kegunaan jet cleaner adalah bisa untuk cuci motor, mobil, dan lain sebagainya sesuai dengan fungsi alat ini. Segera dapatkan mesin jet cleaner ini di agen-agen terdekat di kota cabang kami, karena mesin ini sangat istimewa guys. Tembakannya sangat kencang, low watt, dan tekanannya barnya 135 bar. Dan Anda harus wajib memiliki mesin ini, apalagi sekarang musim hujan. Kendaraan Anda, kalau Anda menyayanginya, Anda harus segera miliki mesin ini karena kualitasnya sangat bagus dan istimewa. Sekian dulu, terima kasih semuanya.